agsangsangit day ti pusok no malagalagip kong tagadi day di ayat-ayat ngayon kapinerdi. Siya madladay di kakinkit na wil sirok sa lamagi mabangbangaran day di pusok no malaglagip kong tagadi day di inararamit at sirok sa lamagi ala bigbegan man no siya madladay di kain narakupot sirok sa lamagi sirok sa lamagi mamang bangaran day di pusok no malaglagip kong digdi day di inararamit at sirok sa lamagi. Keba man day tuy baro kungku Nudi ka mapasang pet usan da tuy biyak tu papapanang bisaras ti rabi napangkan sa manen naghapi-hapi agparparik na kaniyak siya tay may sisyasi at apuken ka dakula sisi no sumampet ka di ka aguntuni no aguntunak sikat makiriri akeba-keba man day tuy baro kungku no di ka mapasang pet usal da tuy biyak tu papapanang bisaras ti rabi agparparik na kaniya siya tay may sisyasi at apuken ka at dakula sisi no sumampet ka di ka guntuni no aguntunak sikat makiriri. Titirigat na nugapot masawam adot parnoyan na tanag ke bati kaungdan matapila ita asip siputan arik na paket ina ita ipusan ayan na aganas nugapot
pagsasao ako rin di kurumbo kay ayaw pangaradyo ngem pasig na ulbo. Nakita ka nga takaakbay mo dakay alalaki nahilig kay tipaspasara padang ang awariyo tinagan niyayat kaya kanya lata ang mamati ang mamaya kastay bani ito dapat na adamit sumikbab dakay alalaki puwede los buenos agayat kayo inaangaw inuulbog tay pagsasao ako rin di karumbog pay ayaw pangaradyo ngem pasig na ulbog
this? I love Kano the best. Parbang no agree apa nagugot iti kamote mangisaan sa agiwayway itinuangan nagagit ni Uncle Bertie natari pato iti dingwe pagulidan ang nasken ang tuladan awan kanyan at bandog inaldawlat na asumalog uray maka sinit pa iti pudon nakaragkad lang ta uray at dasang ubanit na agpastor nuang iti panakainanana kasta ni Uncle Bertie sa lasumangpet no ti maleme tati kayat na rumang ay panagbiyagen dunal pas tirara ete apa nagbiro panggedanen alat tiro tadandanen panagaapiten ngem apay tanalitay kaabagam nalpay idi na amuam ti presyo iti pagay di Uncle Bertie di pay umisim na panpayket di nagiinumin ngem kunana sumulit ang next grabe sumaruno ang panagtatalo raep ken say kaket imaton doble pay ti presyo ti abono awan pay ket danom regasyon de gasolina iti padano di Uncle Bertie nangisal na taltalon dinansa ang masakal na di makelen iti pamilya na ti baro nang agpaspasaket ng asawan nagragsak ti pagkasar na balse dito'y balse dita ngem nalagunan tay may sanga hektarya kasta ni Uncle Bertie sa lasumangpet no ti maleme anya narigat di malarumang ayen adda na pukong ni Uncle Bertie isupay yan nagpapagatas alat tiro madlawalo makayen adda may sa amalen nakita ni Uncle Bertie nakatugaw agkakape nakamuleng-leng awanen iti matalon ita amin ang nalagon awan pay ket-ken kwan namang karipaton Barbang no agree na panagugot iti kamote idi sumangpet si malibugan ni Uncle Bertie nagiti anak na agraman apo ko na nagraranada na pandimisita nagkel nagbaliwan nagiti anak na iti kinagaget imaladaken ko na andan inhenyero doktor ken ang pugada ni Uncle Bertie anyang nataobrana kasta ni Uncle Bertie sa lasumangpet no ti malemen hindain nan anak na ang pasiyarin nalagunan ti dagdagana tapi nagpaadal na ngemitan mansyon initi balay na sikagay karuba ang mamungkat isuna ni Uncle Bertie tatangday isuna aramin inati amin kadatay nga anak na ang subalit tay kumamit ken kuana ang subalit tay kumamit ken kuana Kano this? I love Kano the best.
At Danubyo anataya ay apo na kaam-ama, nuruman sa ay nagtanan, kanay na nga iyabla, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, arig na baytay bambanti, kasla ar-arya no tirabi. At Danubyo anataya ay apo na kaam-ama, nuruman sa ay nagdanan, kanayon na nga iyabla, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, karig na baytay bambanti, kasla ar-arya no tirabi. Anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin to'y ablak, to'y bislak ay maulawa. Danubyo anataya ay apo na kaam-ama, nuruman sa ay nagdanan, kanay na nga iyabla, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, karig na baytay bambanti, kasla ar-arya no tirabi. Anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin to'y ablak, to'y bislak ay maulawa. Anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdagelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin to'y ablak, to'y bislak ay maulawa, nagsakitin to'y ablak, to'y bislak ay nagkagangganas. Have fun too. I will know the best.
malagi kay diin ta panagmay-maysa. Sirok na slag abulan lugar nagimnasan. Sadyay nga inyaplagtan itiinta pagigdaan. Sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan. Itak amariknan bara day taayat di ka man nagkitaki pamraya aglailuken ka. Ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa batak at dantuken ka no sikat umununa para kanya'y maisa. Sirok na slag abulan lugar nagimnasan. Sadyay nga inyaplagtan itiinta pagigdaan. Sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan. Ay ayaten ka iti agnanayon jak tumauma kariken sa batak adan tuken ka no sikat umununa para kanya jak tumaramid day taken ka para kanya jak tumaramid day taken ka. Sa papakhak na kurkurangan sabay kumatak mapunas gurang kaniyan amok adakkel nagbasulak naunday tawen anak po kawak ditha den
nagbasulak ken ka. Naunday tawen anak po kawak ditha den na. Di ka rin ken ka diak natong palidan. Ano butek ngayaw awan day to'y na. Iso asan na sikang nang punot kawak ken ka ngem pati anak kuma nga ay iaten ka. Nagbasulak ken ka. Naunday tawen anak po kawak ditha den na. Di ka rin ken ka diak natong palidan. Ano butek ngayaw awan day to'y na. Isa asan na sika nang punot kawak ken ka ngem pati anak kuma nga ay iaten ka. Di ka rin ken ka diak natong palidan. Ano butek ngayaw awan day to'y na. Iso asan na sikang nang punot kawak ken ka ngem pati anak kuma nga ay iaten ka. Ngem pati anak kuma nga ay iaten ka. Ay kastoy ti panagbiag ni Apo Hawaiano, ti amuda nanamay ti biag mo, di dalaan mo adumen a sakripisyo, iti inaldaw gayem ko ang panagtrabaho. Iti binigat sa paenan tay bumangon, agrubuat kan isaganam
tay balon mo. No di ka makamaneho, wenno awanan ka tay karro. Gamude mon tay bas para alas 5. Ay biyak ni Hawaiano, trabaho tapno na dame tulyar mo. Ay biyak ni Hawaiano, isembang tabagin iti trabaho. Intun bumakasyon ka, Apo Hawaiano, isaltek munto, umaala, umadayakan ko. Kastula agayos, nga ugbog ti painom mo. Di dalaan mo, nag-uutang ka iti bangko. Intun bumakasyon ka, Apo Hawaiano, paalaam to ti intero Abu Mario. Intun agsugli ka iti Hawaii kayem ko. Ikaramutam to manen, abayadan tay inutang mo. Ay biyak ni Hawaiano, at trabaho tapno at damit tulyar mo. Ay biyak ni Hawaiano, isembang tabagim iti trabaho. Ay biyak ni Hawaiano, isembang tabagim iti trabaho. Ay biyak ni Hawaiano, at kalbon iti kata trabaho. Kamusta ti bakasyon dulo? Pero awan na ba di kwarta? Eh takit di ko nagkingka, nagpangas-pangas ka ba na nagpapalat Pilipinas ang itanta? Amuyip na sumsum mo, kalbo lakay.